Kursun poda min kan la selata min esning la akliyan kopalada durutun şek nabina kwe bu songla dünyana ahiret nis kwe khojongla mayongi barkadi kalan se alam sana namna hawana ibn adam kuti sot konglas na byotsa amalin ibadat gamana stotamlar gelin matop ngasi tsale lehmo amalci kuti zawar kuni tembo par gelci tonemi çek batadile ilahi ziyarallah imam musi razai zarif olakla ne dompo musena zarif dompo şini çıkar çusena zarif ka kolani dos galena kolani dos jule son pohladena koyot pa astanin yıllık se gostom mujaviri gopa davulla çokton Bugün on sene canın ki kardope suyun kendi ezedmet podi kabe gotos don kan zarif adonlanena Masanyed bakçı basfanyed sadena Tayona kacilas lanses gokar kyong Banyaltan se maduk palo lebyolsong Zerena tiansdong in la charchi kheka Truden chin pyun gokazing benchir pueka Shaten byangten byase gon mongcha de pas Mujawir kun sarup se kos nyalesans Konge laktua bude şor gablaten çin Daren rosen çarang çelbing nuşen çin Debana astani rolla kolose İmamla biyaz jopul özni pola dose Yari ezzat pozavvala inayo Yari parinuna bençin pyungen go Dirhepşet po najabla son sengabek Dişahmet po Ali pya po sibar pek Sudukna astanin nu salbamet snyat Ali si tam sebet zawala ezzat Yaririn cana po çoşa Hüseyni Rasul-i ses barin can nureni Suse Abbas'tan ezzavvar su ona Köy'adirten kan biyase mibjale sona Köy'e jarbonla mig Abbasi pyapos Tudet Abbas Ali secet pilapos Yari pyapos şikayat bekle basa Ngala su byaspa medyo topo masa Dikirul aslanın oğluna Davud İmami aslanı dabdab kuleklut Debana astanin abiyun imam yar Zguse donla zaren çagam çukulnar Saran se kakvangi azeren için Truren pyun pide zavar paseren için Gakkale gombi kako davudi gobyas Hoca yari luk pobo nizni popobyas Suyeni yari pyapadi şahmet byakan po Zulumi kaçağın banse kapan po İmami byun kasal davulla yo Kiri lakhi kason sedini dir gobzo Dezavar po yaksuli kaçan bir dopo Ngaris ketpi kapo çuse diberko Dose kyan son kola başıyla zunma Kyanı çat pirga kan ponanga tunma Habyase son senazer kyan ip yükse Kola zer kyan toni mani yodunga dukse Kyanı zun posi kyanla on zeret zer Kiri ton pongala singi ton zeret zer Habyase son se Davud kweşida ton Kasal byung fo imami çuk kolangon Kolazesle khudas par pi çokomi Byosi barshish kyangi butal polani Zebana kes imami ko huzurla
Musa sanmala kes kohetula imamla thongmana byung kwa sakwe ka khlamne blang pola yaser tragib zeka kasal byung yen pakyang mehman darga hazat beskin palat kyang dung masung Kirisni bus baboni ruh sagulba gulena byusena ons kasab tulba Kiris aldenga nadum lok najabla apocho murtaza betu sharabla Demanna tonare kyan karbalala Mabyosh repsetçici ale ebala Hüseyin'i pyakbaza vari khabala Alamdar tamları lam kuni barla Ngasa yot berkalın ma kitimalla Haberletma alamdari badalla Kola tonse imami khashna shazjong Malus kwesni pola changnar pavemyo Malus kwesni pola chang shakko zarre İmamu se razaye pyak posong gheb Dimojiz poko se nasnala kurshik Kochuk tunga idan la yang perecik Hasiri jangla jannati istagweka Debar parpat kochi gwed gyokse gweka Şehid Karbala'n Bet parpat Kuti zavar ismala yası ezzat Şehid Karbala zesle babir çok Ni zavar kundunu kerbo yang ityok Garip yang indasi ngajik tanha Ngana tosu matong sui bigla tanha Matom ngasi tale hishgang amanci Ngana tosu alfamet akbar jawanci İmam Musi razası cevapul diyan İdana yamboyo dahle haram sang Yati nashi kadongi la pas korset Bila punso syamai tongna korset Ngari nashi kametwa sungu kanchi Bugafna kokoli meynu jukanchi Dirparpat po machatpa ahle masyar Şikayet bence tonnazde payambar Yati soçes kuni zavvaris ma poeng Machat pagwet ngaya sikse di tang poeng Resulullah beheshtiz gwe kaşalse Sonis ko lazeret buhme kayakse Yati insapunga bek cennetinu Yati insapunga bek cennetinu İdan la tudmine şol cennetinu Nabi şahsi kazavvar niskanyambo Beheshti jukpagwet marçik kariso Kosa jarat bekan kuni savapo Tonga konglar gakan kuni savapo Dimojiz pekaronga sizo sena Minetan sedir gakan kunla gosena Şah-ı müşkil kuşam Şah-ı Khorasan Ngasa unse diyari parinun adam Kasve kanardunga jong jange Davud Zamana bo sibdang abdet Biala nabud Vilayat namaye Şah-ı vilayat Bado badaz durudu benihayat Vilayat namaye Şah-ı vilayat Ali şer-i Khuda Fakr-i imamat Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed